Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, no yog ib tais mov ntse kua taub loj thiab ntau kawg nkaus li. Yog ib tug nyab tshiab tab tom yuav los noj kom tag tais mov no, noj tag tais mov no mas ntshe khwv tsis txaus noj na. Tais mov no yog muab faib tiag tiag no txaus ob leeg noj. Nej yuav saib seb tus nyab no yuav los noj tais mov no, noj zoo cas koj ntsia. Lub ntsej muag zoo li no xwb tiag. Tais mov no kuj tsis yog tsawg thiab. Yog yus yog ib tug txiv neej yawg ces yus tseem xav tias xyov noj li cas thiaj noj tag. Tiam sis cas tus Paj Qab Zib no yuav mus noj ntau ua luaj li. Ub, noj mov ntau tiag, khwv tiag koj, khwv thiaj txaus noj na koj na. Tshaj xo kom koj khwv rau rau siab koj thiaj khwv txaus noj txaus haus. Yog noj ntau tag npaum no na. No tim no yog muaj ib lub rooj, nim no txawb lauj kaub tais diav fais fab thoob dej nyob rau pem no. No yog lub tsev Hmoob nyob rau toj siab muaj xwm kab los muaj ib lub txaj qhuas nyob nram no thiab. Kuj nyob tau kho siab, qhov tsev dawb vwj vog. Lub neej puag thaum ub puag thaum ib thiab tam sim no yeej tsis tau hloov li. Kho siab khuav kwv tij Hmoob. Saum no yog lub nthab nyob rau saum no lawm, qhov muag tsev dawb paug saum no. Qhov ntawm no yog qhov chaw rau taws, taws tseem tsig ya iab li no.